So, hello students. আজি আমি এটা ক্লাছ লৈ আহিছো যত তোমালোকৰ ছমহীয়া পৰীক্ষাৰ বাবে আমি অলপ ৰিভিজন কৰিম সো আশা কৰিছো তোমালোকে বাকিবিলাক সাবজেক্টটো পঢ়া শুনা কৰি আছা বাকিবিলাক সাবজেক্টৰো ৰিভিজন ষ্টাৰ্ট কৰিছা তো আজি মই লৈ আহিছো দ্য সেল যোনটো ইউনিট বেসিক ফান্ডামেন্টাল ইউনিট অফ লাইফ চ্যাপ্টাৰটো হয় হেতুৰ বিষয়ে আমি ৰিভিজন কৰিম তোমালোকৰ ছমহীয়া পৰীক্ষাৰ বাবে সো পলম নকৰি আমি সেলৰ যোনটো টপিক আছে এটো ষ্টাৰ্ট কৰো তাৰ আগতে মই কব খুজিছো কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনছ আছে কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টাৰ্স আছে যোনখিনি মই মেনশন কৰিছো তাৰ বাহিৰে বিশেষ আমি ডিসকাস কৰা নাই বিকজ আমি অলৰেডি আগতে ডিসকাস কৰিয়ে থৈছো জাস্ট এটো ৰিভিজন ক্লাস হয় কাৰণে আমি ইম্পৰ্টেন্ট যোনখিনি প্ৰশ্ন আছে যোনখিনি পইণ্টছ আছে সেইখিনি আমি ফোকাস কৰি পঢ়িম এতিয়া সো ষ্টাৰ্ট কৰিছো মই সো যেতিয়া আমি সেল বুলি কওঁ তেতিয়া আমি কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট ইয়াৰ্স ইয়াদ ৰাখিব মনত ৰাখিব লাগিব সময় কিছুমান মনত ৰাখিব লাগিব সো হে সময়বিলাক হৈছে আমি টেবল ফৰ্মত মই লৈ আনিছো সো ফাৰ্স্ট হৈছে discoveries about cell the fundamental unit of life so cell to আমি অলৰেডি আগতে পঢ়িছো যে বিভিন্ন মানুহে বিভিন্ন থিওৰি দিছে বিভিন্ন মানুহে ডিসকভাৰ কৰিছে প্ৰসেস তো বেলেগ আসলে কেনেকে কোনে কি ডিসকভাৰ কৰিছে কোনটো কম্পোনেন্ট ডিসকভাৰ কৰিছে সো গুটেখিনি আমাক নালাগে তাৰে পৰা আমি যোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট কম্পোনেন্ট হয় সেইখিনি আমি টেবল ফৰ্মত মই এটা ফৰ্ম কৰি লৈছো আৰু দিছো এতিয়া সো এটা ডিসকভাৰ্ড বাই আমি চাইছো ফাৰ্স্ট অফ অল টাইপস অফ টাইম পিৰিয়ড what did they discover so এইটো টেবলত আমি ফাৰ্স্ট আছে সেল বুলি কলে আমাৰ ৰবাৰ্ট হুক মানুহজন থাকিবয়ে so ৰবাৰ্ট হুকে in 1665 noticed the presence of cell in a cork slice so cells আমি অলৰেডি জানো বা কোক যোনটো ক হেতু ফাৰ্স্ট ডিসকভাৰ কৰিছে ৰবাৰ্ট হুকে আৰু সনটো হৈছে 1665 1665 চনত আৰু notice that the presence of cells in a cork slice so cork যোনটো আমাৰ টিস্যু cork আমাৰ যোনটো বটলৰ যোনটো ক্যাপ থাকে সেই corkটোৰ যোনটো স্লাইস কৰিলে সেলস বিলাক পাব হে তেও তেতিয়া হে ৰবাৰ্ট হুকে হেতু ডিসকভাৰ কৰিছিল তাৰ পিছত আছে লিউৱেনহক এন্টন ভন লিউৱেনহক in 1674 found the presence of living cells in pond water so ৰবাৰ্ট হুকে কি কৰিছে ৰবাৰ্ট হুকে প্ৰথমতে সেল ডিসকভাৰ কৰিছে কিন্তু তেও জ্ঞান আছিল যে সেলটো জিন্দা আছিল নে মৰা লিভিং নে নন লিভিং তেও হেতু টাৰ্ম কথা নাছিলে he only noticed তেও অকল নোটিস কৰিছিলে যে সেল আছে কৰ্কৰ স্লাইসত আৰু হেতুকে তেও ৰিপৰ্ট কৰিছিলে তাৰ পিছত আহিল এন্টন ভন লিউৱেনহক তেৱে in 1674 found the presence of living cell মানে জিআই থাকা cells বিচাৰি পালে in pond water পণ্ডৰ পানী যোনটো আছে হেতুত আমাৰ living cells report কৰিলে তেও তাৰ পিছত আছে পাৰ্কিনজি in তাৰ আগত আছে আমাৰ ৰবাৰ্ট ব্ৰাউন in 1831 recognized the existence of nucleus in the cell jo amar juntu cell or brain boli ko nucleus juntu hoy hetu first discover korise amar Robert Brown in the year 1831 tar pisot ahise Purkinje so Purkinje in 1839 teo invented the term protoplasm which is the liquid present in a cell so protoplasm juntu ase hetu teo term to invent korile so protoplasm to ki hoy protoplasm to hol cytoplasm plus nucleus আমি তো all together আমি তো protoplasm বুলি কও কিন্তু তেও যেতিয়া term to invent কৰিছিল protoplasm তেতিয়া অকল mean কৰিছিলে the liquid present in the cell তাৰ পিছত আছে Claydon and Swan so তেওলোকে in 1838 আৰু 39 presented the cell theory that all organisms are actually made up of cells so যোনটো cell theory বুলি আমি কও যোনটো খুব important হয় cellৰ concept পঢ়িব সময় হেতু দিয়া হৈছিলে Claydon and Swan আৰু lastly important মানুহ এজন হৈছে Virchow so Virchow in 1855 কি কৰিছে suggested that all cells come from cells that already exist in nature যে cells already exist কৰা cellৰ পৰা আহে তাৰ মানে cell জৰে জৰে পাতো আহিব নোৱাৰে so কিবা এটা তো জাগা লাগিব বা কিবা এটা তো বস্তু লাগিব যে আহিব so Virchow কলে যে cells বিলাক আহে already existing cells পৰা
তাৰমানে অলৰেডি যদি কিবা সেলস আগত আছে হেইটোৰ পৰা নতুন সেল উৎপন্ন হয় সো এইকেইটা হল ইম্পৰ্টেন্ট ডিসকভাৰিজ টেবুল ফৰ্মত দিয়া হৈছে ফাৰ্স্ট হল ৰবাৰ্ট হুক তেৱে সেল ডিসকভাৰ কৰিছে লিউয়েন হকে লিভিং সেল ডিসকভাৰ কৰিছে ৰবাৰ্ট ব্ৰাউনে নিউক্লিয়াছটো ডিসকভাৰ কৰিছে পাৰ্কিনজিয়ে প্ৰটোপ্লাজমটো টাৰ্ম কইন কৰিছে ক্লেডেন্স ওয়ানে সেল থিওৰি দিছে আৰু ভাৰ্চাৱে কৈছে যে cells exist from pre-existing cells আৰু এইকেইটা হল ইয়াৰ কেইটা যোনকেইটা খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট হয় বিশেষ ইমান কষ্ট নহয় কাৰণ কি এইটো হিটোৰ লগত আমি ৰিলেট কৰিব পাৰো সব প্ৰথম আহিছে যেটো ৰবাৰ্ট হুক 1665 প্ৰথম সন তাৰপিছত আছে লিউয়েন হক সো তাৰে কেইবছৰমান পিছত 1674 ত আহিল তাৰপিছত ৰবাৰ্ট ব্ৰাউন 1800 ত আহিছে সো ৰবাৰ্ট ব্ৰাউন 1831 পাৰ্কিনজি 39 cell theory 38 39 আৰু লাষ্টত আছে ভাৰ্চাও 1855 সো ইখিনি হল ডিসকভাৰিজ अबाउट the cell তাৰ পিছত আমি যাম নেক্সট পোৰশনত যোনটো হল cell theory সো মানে যে cell theory কৈ আছো cell theory ত আছে কি actually so cell theory first point to hold a cell is the structural and functional unit of all living organism ji kono living organism ta mane jai thaka bostu eta juntu structural and functional unit hoy ta mane amar juntu structure dibo juntu makeup body makeup to koribo juntu function kore heto basic unit of all living organism is a cell so ami structural and functional unit mane basic unit of any living organism is a cell তাৰপিছত all living organisms are made up of cells আমি জানিয়ে so যেহেতু basic unit হয় cell to so cells is every living organism যেটা আমাৰ cell দিয়ে বনোৱা হ'ব লাগিব কোষটো থাকিবই cells are formed from pre-existing cells যোনটো ভাৰ্চাৱে ক'লে so এই যোনটো pre-existing cells আছে আগৰ যোনটো cell আছে হেতুৰ পৰা cell আহিব হেতু হল আমাৰ third theory third point of the cell theory তাৰ পিছত cell theory পঢ়িলে তো আমি আৰু দুটা টাৰ্ম জানিবই লাগিব খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট cell theory লগত first of all unicellular organism second of all multicellular organism unicellular organism to কি হয় the organisms that consist of a single cell such as amoeba paramecium যোনবিলাক হেবিলাক single cell organism তাৰ মানে এটা সেল আছে এটা কোষ আছে তেনেকে আমাৰ এইটো এটা সেল হয় সো amoeba তো কি হয় আমি অলৰেডি আগতে দেখিছো যে amoeba তো এটা single cell হয় এটা সেল আছে আৰু হেতুকে আমি single unicellular organism বুলি ক'ব পাৰো multicellular organism যেনেকে human being য'ত বিভিন্ন cells লগ লাগি এটা organism ফৰ্ম কৰিব এটা জন্তু বা এটা human being এটা মানুহ বা এটা গছ হেতু ফৰ্ম কৰিব য'ত বিভিন্ন এনেকুৱা মাল্টিপল সেল যেতিয়া লগ লাগিব এনেকে টিস্যু ফৰ্ম কৰিব টিস্যুৰ পিছত আমাৰ ফৰ্ম কৰিব organৰ পিছত ফৰ্ম কৰিব organ system হে organ system ৰূপত যেতিয়া organism টো ফৰ্ম হ'ব তাৰ মানে বহু আমাৰ cells লগ লাগি যেতিয়া আমাৰ organism টো as a whole ফৰ্ম কৰিব লাষ্টত হেতুৱে হল আমাৰ multicellular organism so এটোৱে আছিল আমাৰ cell theory তাৰ পিছত আমি অলপ চাব লাগিব কিছুমান important cell shape তাৰ মানে কোষ বিলাকৰো different shape থাকিব বেলেগ ৰূপ থাকিব so হে কি কিনুকা ধৰণৰ ৰূপ থাকিব আমি অলপ চাই লও the shape of the cell may vary depending upon the function they perform so এটা আমাৰ different cells যোনবিলাক আছে হেতুৱে different function form কৰে যেনে আমাৰ red blood cell যোনটো আছে RBCs of function হৈছে blood circulation blood or hemoglobin form কৰা হেতু function আছে muscles of function হৈছে contraction আৰু relaxation nerve cell of function হৈছে neural signals conduct kora so depending upon the type of function different cells different shape lobo our cells are capable of changing their shape for example white blood cells and amoeba can change their shapes at their own will so amoeba ta unicellular organism hoy juntoe nijor mote shape to shift koribo pare aru etu eta important point hoy aru human being ba amar juntu higher organisms ase
তাৰে যোনটো হোৱাইট ব্লাড চেলছ আছে সেইটোও কেপেবল হয় টু চেঞ্জ শেপ ডিপেন্ডিং অন নিড যেনেকৈ আমাৰ হোৱাইট ব্লাড চেলত মেক্ৰফেজ আছে ইঅ'চিনোফিলছ আছে সেইবিলাক ডিফাৰেণ্ট টাইপছ আছে আমি বেলেগ পঢ়িম এতিয়া সো সেইবিলাক ডিফাৰেণ্ট ফৰ্মছ অফ হোৱাইট ব্লাড চেল আৰু সেই ডিপেন্ডিং অন দ্য ফাংচন সিহঁতে শেপটো চেঞ্জ কৰি থাকে তাৰপিছত আছে how can cells perform distinct functions in organism তো এটা ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন হয় এক্সামৰ কাৰণে যে সেল বিলাকে distinct functions কেনেকে perform কৰে so cells are capable of performing multiple functions in an organism so এটা cell multiple function কৰিব পাৰে a cell contains specific components which are called organelles so cellত বিভিন্ন কাম কৰিব কাৰণে বিভিন্ন organelles থাকে compartments থাকে each organelle in the cell can perform different functions such as making new cells or clearing the waste of the cell so আমি organelles বিষয়ে আৰু পঢ়িম তো আমি এতিয়া জানিব লাগিব যে cells they are capable of performing multiple functions বিভিন্ন ফাংশন কৰিব পাৰে আৰু হেতু কৰিবলে specific components আছে সেই components খিনিক আমি organelles বুলি কওঁ সেই organelles কাম হৈছে to make different cells বা waste product remove কৰিব পাৰে cellৰ so বিভিন্ন organelles বিভিন্ন কাম কৰে তাৰ পিছত আছে does organelles allow a cell to perform several kinds of activities in an organism so main answer to হৈছে যে different distinct functions বিলাক কেনেকে কৰে because of the presence of organelles সেই organelles help কৰিব তাৰপিছত আছে how will absence of any one of the cell organelle affect the cells working যদি এটা cell organelle নাথাকে তেতিয়া হলে কি হ'ব পাৰে so functions of all the organelles are interlinked এটা organelle function খিনি interlinked হৈ থাকে ইটো হিটোৰ লগত and ultimately to the working of the cell so proper functioning of an interlinked হৈ থাকে so even if a single link is missing the cell ultimately suffers and dies so যদি যিকোনো organelle এটা properly function নকৰে তাৰ মানে কি হল link বা check point টো নাইকিয়া হৈ গৈছে so কাট খাই যোৱাৰ লগে লগে কি হ'ব cell টো properly function নকৰিব it suffers and it dies so for example we saw DNA from the nucleus passes the information for protein formation to the ribosomes which send the proteins to the Golgi complex and ER for modification and transport so it was the dekhisu eta chain hoy je jonto DNA deoxyribonucleic acid boli jonto ko genetic material thake hetue nucleus of command koribo to form protein kak form koribo command koribo ribosome so he ribosome ki koribo tarpot he protein to form kori pele Golgi complex aru ER mane endoplasmic reticulum tate modification aru transportation karone pothabo tare jodi ami sao ribosome to properly function kora nai so ribosome jodi properly function kora nai DNA information to kak dibo protein form koribo karone so tar folot ki hobo baki duta organelle kam nokoribo as a result proper jodi protein formation nohoy cell to ki hobo suffer koribo and it will ultimately die so etue hol je absence of any one of the cell organelle jodi eta nathake cell organelle titia hole cell to suffer koribo because each and every organelle interlink hoy ase link hoy ase etu hitor logot তাৰপিছত আছে cell organization so cellৰ organization to keneke hoy ase so cell contains three features so firstly whole plasma membrane second whole nucleus third to whole cytoplasm so আমি already জানো কোনটো কি হয় আমি because আমি already পঢ়িয়ে থৈছো so still আমি একবাৰ চাম যে plasma membrane to whole outer covering of the cell nucleus যোনটো brain of the cell বুলি কয় হেতু or cytoplasm liquid present in the cell এতিয়া এটো এটা flow chart হিচাপে আমি মনত ৰাখিব পাৰো cell হল cell টোৰ আমাৰ cell membrane হল আৰু protoplasm হল so protoplasm to আমি divide কৰিলো cytoplasm আৰু nucleus cytoplasm to hyaloplasm aru tropoplasm hisabe divide korilu tasot tropoplasm to ami cell organelles aru neoplasm hisabe divide korilu
সো এটোৱে হল এটা হাইৰাৰ্কি তাৰ পিছত আছে plant cell versus animal cell so plant cell আৰু animal cellৰ মাজত কিছুমান ডিফাৰেন্স আছে তো সেই ডিফাৰেন্সটো কি হয় আমি চাও so plant cellত থাকিব cell wall যোনটো এটো আছে এটো cell wall হয় এই গ্ৰীন ডাৰ্ক গ্ৰীন কালাৰ যোনটো ইয়া আছে তো cell wall হয় ৰিজিড শেপৰ থাকে so এই cell wall টো আমাৰ plant cellত থাকিব animal cellত নাথাকে তাৰ পিছত আছে লাৰ্জ সেন্ট্ৰেল ভ্যাকুয়াল এই যোনটো সেন্ট্ৰেল ভ্যাকুয়ালটো আছে হেতু আমাৰ plant cellত আছে not in animal cell so animal cellত হেতু নাথাকে ক্লোৰোপ্লাস্ট মানে সেই যোনটো গ্ৰীন কালাৰ পিগমেন্টটো দিয়ে সেই গ্ৰীন কালাৰ পিগমেন্টটো আমাৰ প্লান্ট সেলত আছে not in animal cell তাৰপিছত সেন্ট্ৰিওজোমস so প্লান্ট সেলত সেন্ট্ৰিওজোমস বুলি এটা অৰ্গানেলি আছে সেই অৰ্গানেলিটো প্লান্ট সেলত নাথাকে আৰু plant cells most plant cells they lack lysosomes so lysosomes to animal cells of common হয় but hetu plant cells of one na jay এটোৱে হল আকৌ ডিফাৰেন্স টু no cell wall তাৰ মানে animal cell যোনটো আছে যেহেতু cell wall নাই ৰিজিড নহয় so shape to irregular হ'ব numerous small vacuoles plantত কি হ'ব এটা single central vacuole থাকে কিন্তু animal cellত কি হ'ব numerous small vacuoles থাকিব সৰু সৰু vacuole থাকিব chloroplast নাথাকে chloroplast absent থাকে centriosomes আৰু centrioles to present থাকিব আৰু lysosomes ও present থাকিব so আমি এটো এটা কাম কৰিব পাৰো আমি এটো কলম কৰি পেলে ডিভাইড কৰিও পঢ়িব পাৰো বা এনেকে পইণ্ট ওয়াইজ কৰি with the diagram পঢ়িব পাৰো তো যোনটোৱে তোমালোকৰ সুবিধা হয় তোমালোকে সেই হিচাপে পঢ়িলে হ'ল তাৰ পিছত আছে আমি প্লাজমা মেমব্ৰেন টো চাম সো প্লাজমা মেমব্ৰেন টো কি হয় আমি জানোৱে সো প্লাজমা মেমব্ৰেন টো হল cell membrane so cell membrane to it is just like an envelope that covers the whole cell so জানোৱে যে গুটে cell টো কভাৰিং কৰিব envelope এটা হয় so গুটে cell টো কভাৰ কৰিব আমাৰ plasma membrane তাৰ পিছত therefore a cell gets separated from the external environment because it has a plasma membrane so main function to hoise external environment to separating কৰা plasma membrane সহায় কৰে so plasma membrane can decide which material should enter and leave the cell so কোনটো material সোমাব পাৰে কোনটো material ওলাব পাৰে হেতু plasma membrane decide কৰিব আৰু হেতু কাৰণে plasma membrane selectively permeable membrane বুলি কয় selectively permeable membrane কয় because some material সোমাব নিদিয়ে আৰু some material ওলাবও নিদিয়ে so selectively ওলোৱা সোমোৱা কৰা permission দিয়াৰ কাৰণে selectively permeable membrane বুলি কওঁ আমি plasma membrane so plasma membrane basically কি হয় external covering হয় যিকোনো cell এটা আৰু হেতুৱে কি কৰে লাগা বস্তুখিনিক আহিব দিয়ে নালাগা বস্তুখিনিক যাব দিয়ে আৰু selectively permeable হয় আৰু এটো separate কৰে external environment from the internal environment of the cell এটা প্লাজমা মেমব্ৰেন পঢ়িলে আমি এটা মডেল খুব ভালকে পঢ়িব লাগিব হেতু হৈছে ফ্লুইড মোজাইক মডেল সো ফ্লুইড মোজাইক মডেলটো কি হয় so fluid mosaic model explains the structure of the plasma membrane so plasma membrane to structure to kinukwa hoy nature to kinukwa hoy hetu amar fluid mosaic model e explain kore according to it plasma membrane comprises of three components so a fluid mosaic model according plasma membrane tinta component thake first to whole lipid second to whole protein third to whole carbohydrate so first component to lipid আমি already জানো যে যিকোনো সেলত লিপিড তো থাকিবই protein থাকিবই আৰু carbohydrate so these components can flow freely and fluidly inside the plasma membrane so এই যোনকেটা component আছে এই lipids proteins carbohydrate একেটাই মানে freely আৰু fluidly plasma membrane to ঘূৰি ফুৰে so এটো এটা diagram হল fluid mosaic modelত so দেখিছো যে আমাৰ এটো glycoprotein with carbohydrate attached so glycoprotein tamane protein plus carbohydrate so glycoprotein to ase eta glycoprotein thakibo glycolipid tamane lipid plus carbohydrate eta thakibo
আৰু আমাৰ কিছুমান মেমব্ৰেইন প্ৰটিন থাকিব যোনটো এমবেডেড হৈ থাকিব তাৰমানে প্লাজমা মেমব্ৰেইনটোত খোজ খাই থাকিব বিভিন্ন জায়গাত সো হেতুৱে হল আমাৰ ফ্লুইড মোজাইক মডেল ফ্লুইড মোজাইক মডেল মানে কি হৈছে ফ্লুইড হয় তাৰমানে পানীৰ নিচিনা পানী বুলি নকয় যিকোনো লিকুইডৰ নিচিনা লিকুইড নেচাৰ হয় তাতে আমাৰ এই প্ৰটিনছ বিলাক আছে এই প্ৰটিনছ বিলাক এমবেড হৈ আছে সোমাই থোৱা আছে সেই মেমব্ৰেইনটোত সো হে এটা মোজাইক টাইপ এপিয়াৰেন্স এটা দিছে না নাই সো হেইটোৰ কাৰণে ফ্লুইডি নেচাৰ প্লাস মোজাইক এপিয়াৰেন্সটোৰ কাৰণে এই ফ্লুইড মোজাইক মডেল বুলি কোৱা হয় সো এইটোৱে হল আমাৰ প্লাজমা মেমব্ৰেইনৰ fluid mosaic model আৰু এটো খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট হয় তাৰপিছত আছে there are two types of lipids বা fats in the plasma membrane so আমি already চাইছো so কোন কেটা হয় আমি গমে পাইছো so first হল phospholipid তাৰপিছত হল cholesterol so phospholipid টো কোনটো হয় it is a lipid made up of glycerol two fatty acids and phosphate so lipid molecule এটা যেতিয়া phosphate group এটা লগাই দিম তেতিয়া আমি phospholipid so it creates a semi-permeable membrane that allows the flow of only certain materials inside and outside the cell so আমি আগৰ যোনটো স্লাইড আছে আমি দেখিছো যেতে বিভিন্ন ফসফোলিপিড আছে so হে ফসফোলিপিডে কি কৰে ফ্লুইডি নেচাৰটো দিয়ে আৰু semi-permeable নেচাৰটো দিছে তাৰ পিছত আমি এটো ফসফোলিপিড বাইলেয়াৰ এটো ফসফোলিপিড এটো এটা ফসফোলিপিড এটো এটা ফসফোলিপিড লেয়াৰ so হে ফসফোলিপিড বাইলেয়াৰটোৱে আমাৰ প্লাজমা মেমব্ৰেইনটো ফৰ্ম কৰিছে তাৰ পিছত আছে কোলেষ্ট্ৰল so কোলেষ্ট্ৰলটো হৈছে it is a lipid that provides fluidity to the surface of the plasma membrane so এই দুটা ইম্পৰ্টেন্ট লিপিডস আছে যোনটো আমাৰ প্লাজমা মেমব্ৰেইনটোত পোৱা হৈছে তাৰ পিছত protein আছে protein acts as receptors of the cell and help in transportation across the cell membrane so protein টো carrier হিচাপে act কৰে বা আমি vehicle বুলিও ক'ব পাৰো vehicle that helps in transportation of nutrients in and out of the cell across the membrane our carbohydrates attach themselves to the lipids and proteins and are found on the extracellular side of the membrane so carbohydrates কিছুমান আছে যোনটো আমি দেখিছো glycoprotein glycolipids যোনখিনি আছে হেতু আমাৰ attach কৰি থয় extracellular side that helps in giving structural strength আৰু হেতু কাৰণে carbohydrates খিনি আছে so basically fluid mosaic modelটো আমি দেখিলো fluid mosaic modelটো আমি দেখিলো যে এটো lipid bilayer এটা থাকিব তাৰ মানে phospholipid bilayer থাকিব lipid থাকিব যত phosphate group attached হৈ থাকিব so phospholipid bilayer টো important component হয় তাতে দেখিব তাতে থাকিব আমাৰ কিছুমান carrier protein এইবিলাক হে নীলা নীলা কেটা হল carrier protein এই বাইলেয়াৰটো এই carrier protein টো থাকাৰ কাৰণে কি হৈছে এটা mosaic appearance আহিছে so mosaic word টো আহিল আৰু phospholipid bilayer টো fats carbohydrates cholesterol যোনখিনি আছে এটো fluid nature এটা দিছে হেতু কাৰণে এটো fluid বুলি কলো আৰু বিভিন্ন components কেটা আমি importance খিনিও চালো so এতিয়া আমি চাম how can substances move in and out of a cell so কেনেকে substances move কৰিব in and out of a cell so first of all gases exchange between the cell and its external environment gasor exchange hobo firstly so hetu hobo ki movement of oxygen and carbon dioxide to and from the cell is carried out through diffusion so bihek amar jete ami movement of ta ko cell or to first hobo diffusion tar pisot ahibo active transportation tar pisot ahibo transportation tar pisot তাৰপিছত fourth আহিব আমাৰ facilitated diffusion
সো বিশেষ যেতিয়া আমি অক্সিজেন আৰু কাৰ্বন ডাই অক্সাইডৰ মুভমেন্টৰ কথা কম তেতিয়া সিম্পল ডিফিউজন হ'ব সো এই ডিফিউজনটো হ'ব সিম্পল ডিফিউজন তাৰ পিছত আহিছে gaseous substance tend to move to areas where the concentration is less from the concentration where is more তাৰ মানে simple diffusion হৈ আছে concentration gradient with the flow গৈ আছে আৰু this movement is defined as the process of diffusion তাৰ পিছত আছে diffusion can take place in terms of solid liquid and gases so যেতিয়া gases exchange হ'ব আমাৰ cellৰ ভিতৰত হেতু simple diffusion হ'ব along a concentration gradient এটা যেতিয়া movement of water হ'ব movement of water from inside the cell and its external environment so it is carried out by the means of osmosis so osmosis ki hoy it is a type of diffusion khali difference to hoise presence of a permeable semi permeable boli ko semi permeable membrane so type of diffusion kintu amar semi permeable membrane eta thakibo so osmosis is the process in which water moves from the region of high concentration to one with low concentration through a semi permeable membrane therefore we can say that osmosis is just a special case of diffusion so ami to eneke ami kobo paru bhul nohobo je osmosis is a special case of diffusion so eta ami dekhilo je keneke movement hoy substances in and out of cell firstly jete gas khini exchange hobo simple diffusion hoy aru water jete jabo osmosis hobo tar uporiu saida different type or movement ase jeneke amar facilitated diffusion active transport passive transport eblako ase kintu ami hetu beleg material jete ami transport koribo lage titia he use koru ei dutar karone ami simple mechanism ase diffusion aru osmosis use korisu tar pisot ase type of osmotic solution so eta osmosis pohile ami etu janibo lagibo je direct tinta type of osmotic solution thake so first to hoise hypotonic solution so diagram to dekhi sai hypotonic solution to ki hoy ase so hypotonic solution to hoy ase amar net water gain hoy ase ta mane ki hoise etu content to juntu cell ase cell tur bhitorot water to besi humai ase ta mane outside environment to besi liquidy hoy water content to besi hoy compared to inside environment tare folot ki hoise amar cell to khuli goise so cell swells up tar pisot ase amar isotonic solution hedut ki hobo cell tur juntu internal environment ase tare water content is equal to water content outside the solution ta mane inside juntu H2O ase is equal to outside H2O so he hetut ki hol amar no loss or gain to ta mane cell to same size ot thakibo etut ki hoise inside H2O is less than outside H2O so ki hoise cell to swelling hoise ta mane hypotonic ot cell swelling hobo aru last juntu ase etut hoise outside juntu water content ase hetu inside ot se kom hobo inside ot tulonat kom hobo so ki hobo cellor pra water bahirot he jabo so bahirot joar folot ki hobo cell to shrink koribo aru ami hypotonic solution to pa so osmotic solution ba osmosis pohile ami tinta dhoronor solution or kotha janibo lagibo jot hobo cellor environment or logot water content to relation thakibo jodi cell tur bhitorot aru bahirot saman amount of water ase tetia hole to isotonic solution boli kom cellor bhitorot content of water kom thake bahirot se tetia bahiror khini bhitorot ahibo juntu kaine cell to kuli jabo etu hol amar hypotonic solution aru lastly hoise bahirot water content kom ase bhitor water content besi ase cellor so juntur karone water to bahirot jabo and cell to shrink koribo aru to ami
hypertonic solution বুলি কম সো এতিয়া আমি এইখিনিতে আজি সমাপ্ত কৰিছো নেক্সট ক্লাছত আমি বাকি কেটা অৰ্গানেলিজৰ কি ফাংচন আছে তাৰে কোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট টপিক আছে পইণ্টছ আছে কোৱেশ্চনছ আছে সেইখিনি আমি পঢ়িম সো টিল দেন এইখিনি তোমালোকে ৰিভাইজ কৰা ভালকে চোৱা আৰু তাৰে কি ডাউটছ আছে তোমালোকে লিখা বাৰে বাৰে ৰিৰাইট কৰা ৰিৰিড কৰা আৰু টিল দেন বাই বাই Thank you.